sem hefur nægan tíma og kýs að fara í árásinn að stutta bolta og síðan skoti hjá Oliver en hann kingsar á skuldur og Andri dagurinn á missaði á Kristín skuldur þeir stingla hérna vel frá vinstri til hægri og þá Jason Daði með lúmska setting og björn og þetta og Jason Daði og Andri Rafne Fyrir hér yfir á hægri, Jason Daði, vel gert hjá honum að koma sér í skotfærið þarna en hittir ekki markið. Við tækifærið hann yfir nægan tíma, hann lá nú ekki á að gefa boltan þarna fyrir, hann geta farið, gefið sér aðeins meiri tíma, leikarnir hér í skyndisók. Sækir á honum, leggur þú síðan út á Oliver, Oliver hér inn á teginn, Ísak, þau spila bara sín á myndlíð, þetta endar í netinu, Jason Daði Svanthórsson, að gera. Og kemur hún með Ísak, Ísak kominn á flegi fyrir hérna, Ísak snær, nálgast vítateginn, Ísak ennþá með hann, kemur hún með Jason Daða, þeir eru komin í 2-0, Jason Daði Svanthórsson. Og þá var leikurinn stöðvör, Káringar, jöfnunamark á 90. mínútu í Garðabænum, en hér kemur boltinn inn á teginn, Daði með sendingunum á teginn, hér kemur fjórðamarki, Jason Daði Svanthórsson, að skora. Have it. But Breivik come forward here. Go wide right. Dagadan playing to Jason Daly. Chance straight away. Shot by Jason Daly just wide of the Vikinga post. Breivik turns to come forward here. Jason Daly chance into the box. Over the keeper. Just wide of the post. Not fully clear. As it picks it up. Goal! Mix up at the back here by Vikinga. Goal, Breivik. Really bad mistake in the heart of the Viking defense. Sending it in for Jason Daði. Sloppin' in the gag. Flaggin fyrir ekki upp. Jason Daði setur hann bara hér í netið. Flaggin fyrir aldrei upp og stjörnum er steg. Skuldur lítur upp. Ísak snærir hérna aðeins svona milli 1 og 2. Hann kemur sendinguna á Jason. Jason sé með sendingunin á teginn og hér Kristín Steindórsson en Daði Laxdal. Hér á baku, Jason Daði, tekur á mótunum með teiknum, Jason Daði með skoti en það fer fram hjá markinu. Ná, óbúrslega. Höskuldur liftur honum inn á teginn, Viktor Örn Markinn! Því bara öxli og öxli, ekki dáða það áfram með smjerið, segir Jóhann Dómari. Vel spila, Ísak Snær komin hinn inn á teginn, Ísak leggur hann út í teginn og Jason Daði Svanthórsson er að koma. Nú, klikkar í enninn og sóknina, Jason!